Buenas tardes, amigos. Aquí tenemos un 2001 BMW 325. Es un convertible. Tenemos un problema con la computadora y el carro nos está consumiendo exceso de gasolina también. Nos está arrojando check engine y el problema que nos está arrojando los sensores son los siguientes. Tenemos un problema de misfire en el cilindro número 1 y este código, aparte de que es un misfire, nos está detectando una variación de corriente en la bobina. Entonces, si se dan cuenta, es el código 1343. Si fuera misfire el 1, fuera el código P0301, pero es 1343. Ahí les aseguro que es la bobina por lo siguiente. Anteriormente yo ya le había cambiado a este carro todas las bobinas, le puse bobinas nuevas, pero ¿cuál es el detalle? Que el cliente me trajo, esta es la bobina del cilindro número 1 y estas bobinas son taiwanesas, son de esas bobinas que valen 6 por $50. Estas bobinas no sirven, no les recomiendo que usen estas bobinas, amigos. Para ese caso yo ya tenía una bobina original aquí. Este es una original BMW hecho en Alemania. Entonces ya le cambié la bobina y pues esperemos que no nos esté dando otro problema futuro con las otras 5. Por lo pronto ahorita vamos a trabajar nada más con el 1, que es el que nos está marcando ahorita el check engine. Otro problema que está marcando es el código P0135, que se refiere al sensor de oxígeno banco 1 sensor 1. Ese sensor es este de arriba, ese que se ve ahí, y ese sensor ya lo cambié. ¿Por qué lo cambié? Porque está marcando sensor circuito. Puede ser que sea un problema en la ploga, que es esta, el arnés, la señal de la computadora o alguna falta de tierra o corriente, pero yo ya lo verifiqué y no tiene ese problema. ¿Qué es lo que sucede con estos sensores? Este es el sensor que le quité. Este es el sensor lambda y es el air free range. Entonces, ¿qué sucede? Si ustedes ya verificaron el sensor internamente, que los cables no estén rasgados o dañados, o que la ploga no tenga oxidación, entonces quiere decir que está dañado internamente. Por eso nos está marcando circuito. Una cosa es bien segura: si el código les marca circuit o circuito o falla de circuito, dependiendo si es inglés o español, la falla es interna. Eso es un 99% seguro. Si pueden darle una revisada al arnés, si es que el arnés se ve bien y todo, cambien el sensor. No lo limpien, amigos. Si lo limpian de aquí lo dañan. No le pongan limpiador de carburador, no le pongan éter, no le pongan nada. Cámbienlo, ahórrense tiempo. No quieren ahorrarse un poquito de dinero queriendo dar una limpiadita nada más. Eso no funciona, se los aseguro. Si marca circuito, está dañado, ¿ok? Bueno, habiendo dicho eso, otra cosa que vamos a hacer, vamos a cambiar el filtro del aire. ¿Por qué el filtro del aire? Vamos a poner un filtro nuevo, un Premium Wear, y eso es por lo siguiente. Nos está marcando System to Lean banco 1 y banco 2. ¿Qué quiere decir eso? Que por alguna parte el carro, el sistema está absorbiendo aire de alguna parte. Ahorita les voy a mostrar de dónde. Ya tengo conectada la máquina de humo, entonces vamos a encenderla para detectar. Un System to Lean siempre es un exceso de aire en la cámara de combustión. Entonces ahí ya tenemos encendido. Tenemos que esperar a que esta bolita baje abajito del número 2. Ok, bajando del número 2 el sistema está bueno. Ok, amigos, aquí si se dan cuenta no ha bajado para nada la bolita del
de la máquina de humo, y es por lo siguiente: vamos a usar una lámpara con luz amarilla. Ahí tenemos una fuga enorme de humo, y acá tenemos otra aún más grande debajo del intake. Ok, entonces tenemos que reparar esas fugas para que ya no nos siga dando ese problema de system to lean. Un system to lean pueden ser inyector tapado, falta de gasolina, exceso de aire en la cámara. Lo primero que hay que hacer es meterle la máquina de humo para detectar las fugas que pueda haber. Entonces vamos a reparar esas dos fugas, y si las detecto ahorita les voy a mostrar dónde estuvo el problema. De cualquier manera, lo que ustedes tienen que hacer: hay que quitar el intake, hay que quitar este módulo que está aquí para revisar la liga y cambiarla, y acá de este lado cambiar también el módulo y la manguera. Ok, entonces déjenme, vamos a empezar a revisar y les muestro enseguida dónde estuvo el problema, y les voy a mostrar también, después de reparado, les voy a mostrar a dónde debe de llegar esa bolita. Ok, regreso enseguida con ustedes. Esto es para reparar el sistema de System to Lean. Ok amigos, después de desarmar, quitamos la manguera. Esta es la que va aquí. Ok, esta es la que va, aquí va una cosa muy importante que les iba a mencionar: cuando quiten la base del módulo del filtro, que es esta, aquí está el sensor del Error Sensor. Este sensor les recomiendo que lo limpien también. Muchas veces se llena de polvo y da una lectura un poquito errónea también. No me lo está marcando la computadora, pero igual denle una limpiada con un líquido de carburador. Puede ser como este. ¿Sí? Nada más rocíen los sensorcitos esos que se ven ahí. No los toquen con la mano, únicamente rocíenlos con el spray. Ok, bueno, ese es el que va aquí. Entonces quitamos este y quitamos el módulo que controla el flujo interno del intake. Ok, este está trabajando bien. El problema es que la liga, esa liga que se ve aquí, ya no está sellando bien. Ok, y este ya no lo van a encontrar nuevo, o sea, la liga. En mi caso aquí lo venden con el módulo completo, no me quieren vender la liga nada más. Entonces simplemente limpienlo bien, pónganle silicón alrededor y déjenlo secar unas 2-3 horas. Con eso tiene para que selle bien. O también pueden usar silicón de secado rápido, y en menos de 5 minutos ya pueden verificar otra vez el humo. En mi caso yo tengo ahí silicón secado rápido, y es el que vamos a usar. Ese es uno de los lugares donde escapaba humo. ¿Sí? Si ven ahí, pues todavía hay humo interno en el intake. Y el otro más grande y más problema, encontré esta manguera. Vean cómo está de aquí, ya está podrida. Ok, esta manguera es la que sale de la válvula PCV. Es un módulo que va aquí abajo en el intake. Esta parte conecta en la válvula PCV, y este otro extremo conecta en la bayoneta en el tubo de la bayoneta. Abajo tiene una entrada y ahí conecta y ese es parte del sistema para reciclar los gases. Entonces yo voy a cambiar esta manguera y voy a ponerle silicona al módulo este módulo es el Stuck, es un Stuck Open o Stuck System del sistema de aire, y este cambia el flujo del aire para cuando va acelerando, le da un poco más de potencia a las cámaras de combustión. Entonces está trabajando bien. Nada más vamos a ponerle silicona ahí. Después de hacer la reparación,
Voy a resetear los códigos y una vez que esté todo instalado les voy a mostrar cuando esta aguja, la bolita que está aquí, debe de bajar de este punto rojo, debe de bailotear aquí o llegar hasta abajo. Regularmente están por aquí bailando, entonces eso lo vamos a ver un poquito más adelante, ya que haga la instalación de la manguera y de la sellada de silicona al otro módulo. Ok amigos, ahí ya sellamos lo que es el módulo del control de flujo de aire interno del intake. Ya pusimos también la manguera nueva de abajo y quiero que vean esto. Ahí está prendido ya el sistema y ya está trabajando el sistema de humo. Les voy a mostrar. Si yo quito la bayoneta de aquí, entonces a ver acá, ahí está, vean cómo se subió para arriba la bolita y ahorita van a empezar a mirar cómo sale el humo de aquí. ¿Se ven? Ok, ahora vamos a taparle. Ahí está. Y quiero que vean cómo va recuperando presión el sistema. Eso es un sistema excelentemente sellado. Ok, ya cuando baja del 2 es porque ya el sistema interno del intake ya tiene la presión adecuada en el sistema. Ya nada más hay que poner su filtro de aire nuevo, limpiar el airflow sensor y listo amigos. Esto fue Saldaña Auto Repair. Cuídense mucho, suscríbanse a mi canal y no olviden compartir, y ahí sí les encargo un like también. Thank you. Fuera,